Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Хуссар Ирыстон йӕхи цӕттӕ кӕны Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты уӕлахиз банысан кӕнынмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта физикон культурӕйы сгуыхт кусӕг Габайты Иваны номарӕн турниры финалисты. Президент йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Гергиты Валерийӕн. Уӕлахизы стыр бӕрӕгбон уӕрӕхӕй банысан кӕныны тыххӕй уагъд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Ацы бон уагъд ӕрцӕудзысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Театралон фӕзуаты та уыдзӕн ӕфсӕддон парад ӕмӕ ӕнӕмӕлгӕ полчы рацыд. Райсом та райдайдзӕн Георгиевская лентӕйы акци. Уӕлахизы стыр бон кадджынӕй банысан кӕныны нысанӕн нӕ хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой бӕрӕгбонон мадзӕлтты нывӕзтыл ӕмӕ йӕм бахастой сӕ фиппаинӕгтӕ. Райсом райдайдзӕн акци Георгиевская лента. Волонтертӕ лентӕтӕ уары райдайдзысты ӕнусон арты разӕй ӕмӕ акци адарддӕр кӕндзысты президент администрацийы бӕстыхайы раз. Ахӕм акцитӕ ма уагъд ӕрцӕудзысты республикӕйы районты дӕр. Что касается самой акции, она завтра стартует у Вечного огня. Там небольшой, буквально на 10 минут, дети там стихи почитают, пройдет возложение. На следующий день администрации президента. Райсом байгом уыдзӕн Урджосаны хъӕуы астӕуккаг скъолайы рауагъдон хистӕр лейтенант Дриаты Энверы номыл мысӕн фӕйнӕг, кӕцы хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы. Уымӕй уӕлдай ма райсом театралон фӕзуаты уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон парады репетици. Хъахъхъӕнады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕсгӕнӕг Сабанты Инал куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фарастӕм майы онг театралон фӕзуаты парады репетици уагъд ӕрцӕудзӕн цалдӕр хатты. Сугис уже репетицията Сугис уже Сугис Традицимӕ гӕсгӕ фарастӕм майы уагъд ӕрцӕудзӕн ӕнӕмӕлгӕ полчъы рацыд дӕр. Хицауады уӕнгтӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, акцийӕн ис стыр хъомыладон нысаниуӕг ӕмӕ дзы хайад хъуамӕ райсой куыд гӕнӕн ис, афтӕ фылдӕр адӕм. Бӕрӕгбонон парады фӕстӕ уагъд ӕрцӕудзӕн велоалыгъд, кӕцыйы сорганизаци кӕндзӕн паддзахадон университет. Фарастӕм майы парады фӕстӕ та уагъд ӕрцӕудзӕн сывӕллӕттӕн бӕрӕгбонон концерт. Уыцы иу рӕстӕджы ма Ногдзауты парчы организаци ӕрцӕудзӕн быдырон къӕбиц дӕр. Стыр Уӕлахизы бон фӕуыдзӕн бӕрӕгбонон концертӕй, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн паддзахадон киноконцертон зал Чермены залы. Плитьяна Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъдабон. Республикӕйы столицӕйы цӕрджыты иууыл уарзондӕр бынӕттӕй сӕ иу у горӕты цад, фӕлӕ дзы ӕмбӕлон электрон рухс кӕй нӕ уыд, уый ӕххуысӕй ам ӕхсӕвыгӕтты ӕдӕрсгӕйӕ ацӕуӕн нӕ уыд. Ныры политикон парти Ныхасы фӕрцы проблемӕ иуварс ӕрцыд. Цхинвайлӕгты уарзондӕр улӕфӕн бынӕттӕй сӕ иу нӕ горӕты цады алфӕмблай энергоресурсы кусджытӕ зӕронд плафонтӕ ивынц ногтӕй, цӕмӕй хӕрдӕм изӕрыгӕтты улӕфынмӕ чи рбацӕуа сӕ сывӕллӕттӕ, сӕ бинонтӕ ӕмӕ ӕмгӕрттимӕ, уыдон тезгъо кӕной ӕдӕрсгӕйӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст цӕуынц политикон парти Ныхасы хъӕппӕрисӕй. Партийы минӕвар Томайты Спартак банысан кодта, ацы районы цӕрджытӕ сӕм кӕй бахатыдысты цады алфӕмблай хӕрзарӕзт скӕныны тыххӕй. Инициативӕ уыдис партийӕн Ныхасы адӕм нӕм хатыдысты, районы адӕм дӕр, горӕты цӕрджытӕ дӕр, цӕмӕй мӕнӕ сӕрд ӕрбалӕууӕм, мӕ Озеройы алыварс уыдис иуылдӕр талынг уыдис изӕрыгӕтты ӕмӕ-иу адӕм чи сыдысты, уыдонӕн уыдысты, ну, зын уавӕрты уыдысты, чи хъазы сывӕллӕттӕ, гӕнӕн и былы ахауа чидӕр мӕ уый тыххӕй партия ахӕм фӕнд рахаста, цӕмӕй фонартӕ мӕнӕ ацы настройцы кӕсы, уый цӕмӕй иуылдӕр баива. Сӕ бирӕ фӕкастысты нӕм мӕнӕ сайрын дӕр ивынч мӕнӕ уже фӕуджысты ӕвӕццӕгӕн абон. Мӕ Хуыцауы фӕнд ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ абонӕй фӕстӕмӕ нӕ сӕрджытӕн дӕр фенчон дӕр уыдзӕнис, нӕхӕдӕг дӕр ам вӕййын байдам, изӕрыгӕтты нӕй дӕр хъуыдам сӕуынч, сывӕллӕттӕ дӕр, хистӕр адӕм дӕр ӕмӕ сын хъуамӕ уже фенчон дӕр уа. Уымӕй размӕ Хамсы рухсгӕнӕнтӕ уӕд уыдонимӕ абаргӕйӕ ногтӕ рухс кӕнынц ирддӕр ӕппынӕдзух ардӕм сӕ фӕллад уадзынмӕ чи цӕуы, уыдонӕн ӕхсызгон у ахӕм куыст кӕй бакодтой цады алыварс. Куыд хорз у сывӕллӕттӕн дӕр, дон дӕр сӕ хъӕуы, алцы дӕр сын хъӕуы, сывӕллӕттӕн алцы дӕр. Рухсдом, рухс зӕгъын куыннӕ сӕ хъӕуы, рухс сӕ хорз у. Хом рухс кӕй аразын чмаджы рухс кӕй уыджейы тыххӕй рухс сорт кӕнӕ тиуыл дӕр сӕргӕ-сӕрӕнбонтӕ сӕхи фӕндиаг уӕд. Ӕз дӕр мӕнӕ ӕртӕ бынаты куыстон, фӕлӕ базӕрондтӕ мӕ мӕ бон ницыуал у. Мӕ мӕхи рыппорын ардӕм, ӕндӕр, ӕндӕр мын никуыдӕм уал и. Сыдтӕн иуӕрдӕм ерынмӕ боссӕуын нал у. Мӕ рыппорын мӕхимӕ мӕхи аирхӕфсын, адӕмимӕ сывӕллӕттӕн дӕр куы сӕ фенын дзӕбӕхӕй, уӕд мын ӕхсызгон вӕййы. Политикон партийы Ныхасы минӕвӕрттӕ ма банысан кодтой, ахӕм рухсгӕнӕнтӕ ма кӕй сӕвӕрдзысты ӕндӕр улӕфӕн бынӕтты дӕр. Оттаты Алена, Бететы Алим, Татат Оксана, информацион рауагъд абон. Дменисы традицион ссис мини-футболӕй физикон культурӕйы сгуыхт кусӕг Габайты Владимиры номарӕн турнир уадзын. Ерыстӕм ӕрбацыд ӕмӕ уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент Гаглойты Алан хайад райста мини-футболӕй турниры финалон хъазтӕм, кӕцы уагъд ӕрцыд нӕ республикӕйы физикон культурӕйы сгуыхт кусӕг Габаты Иваны рухс ном арыны нысанӕн. Турнир уагъд цыд Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы. Паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта турниры хайадисджытӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ организатортӕн ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Ӕхсӕз азы размӕ фыццаг кӕй хъуыди ӕрцыди хӕсадӕймагӕй райдаугӕ мӕн абон дӕр чидӕриддӕр бафыдӕбон кодта, чидӕриддӕр ӕй басӕттӕ кодта, чидӕриддӕр дзы хайад райста, чидӕриддӕр ӕрбацыди хистӕрӕй кӕстӕрӕй ӕртӕ гыццыл сабийы онг ӕмӕ ацы рӕсугъддзинадмӕ фӕкасти хӕсадӕмӕн иууылдӕр. Абон спорт спорт у, ӕцӕгӕн командӕтӕ иу рамбулын байдайы, фӕлӕ абон рамбылдтам иууылдӕр иумӕ. Ӕвиппайд хайадисджытӕ, ӕвиппайд ӕмбӕстӕгтӕ хъӕубӕстӕй ӕрбацыдысты рӕсугъдзинадмӕ ахӕм хъуыддаджытӕ адӕмы кӕнын чи у. Стыр бузныг ма уын иу хатт дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ Инал куыд загъта, Бӕззаты Иналы, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ хъӕуы арӕхдӕр аразын. Ӕмӕ кӕд абон районӕн мӕнӕ йӕ рӕсугъддӕр хъӕубӕстӕтӕй сӕ иуы ас рӕсугъдзинад уагъд ӕрцыдис, уӕд ӕй хъӕуы дӕрдтыл дӕр хъуыды кӕнын, дӕрдтыл дӕр аразын. Ӕмӕ иумӕ куы архайӕм, уӕд нын гыццыл дӕр мачи дызӕрдыг кӕнӕд, ноджы рӕсугъддӕр ӕмӕ ноджы уӕздандӕрӕй бантысджын. Чи рамбылдта, уыдонӕн дӕр сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ мӕнӕ ам лӕуут, мӕ ноджы уӕ цыппар командӕйы дарддӕр ноджы цыппар командӕ иста хайад. Ӕмӕ уӕ номӕй уыдонӕн дӕр бузныг ӕмӕ фидар ӕмӕ уӕлахиз. Мини-футболӕй ӕрвылазон турнир райдыдта дыууӕ боны размӕ сорганизацийӕ кодта Цхинвалы районы администрацийы фӕсивӕды хъуыддӕгтӕ ӕмӕ спорты фӕдыл хайад. Турниры хайадисджыты размӕ раныхас кодтой районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал ӕмӕ спорты хайады хистӕр Бестауты Къӕдзӕх. Стыр бузныг уын иуылдӕр хайадисджытӕн дӕр ма мӕнӕн ӕвӕстытӕн дӕр алаз дӕр нӕм вӕййын байдауд Габаев Иван Суликоевичы номыл турнир ӕхсӕзӕм азы аразӕм. Мӕ аци азӕй сфӕнд кодтам нӕхи районы командӕтӕй саразын. Мӕнӕ маст командӕ ӕрбамбырди. Мӕ иуылдӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ, тынг интересный хъаз равдыстат мӕм стыр бузныг. Стыр бузныг уын иуылдӕр лӕппутӕ. Мах хъуыды кодтам цыппар командӕйы, фӕлӕ цыппар нӕ аст командӕджы разындис. Мӕнмӕ гӕсгӕ цыбыр рӕстӕджы мидӕг уыджынис нӕуӕг турнир. Фӕлӕ уыджын республиканский значение. Мӕнӕ ис лӕппутӕ, фӕсивӕд, хеуон командӕйы мидӕг иуӕндӕс лӕппу разынджыни, кӕсытӕ достойно ӕвӕццӕгӕн сӕ хабар бакӕнджысты, мӕ та фыццаг бынат дӕр ӕрбахӕсдзысты. Турниры ӕртыккаг бынат бацахста Тъбеты хъӕуы командӕ, дыккаг Къостайы хъӕуы командӕ ӕмӕ фыццаг бынат та Дменисы хъӕуы командӕ. Хуыздӕр ӕнтыстытӕ чи равдыста, уыцы хъазджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты призтӕй. Ӕхсӕз азы размӕ ахӕм хъуыдымӕ ссыдысты, ӕмӕ мӕнӕ Бабайты Иваны номыл фашисттӕ Уырыссӕн байдайын Чозайозмӕ мобун Менисы къорд рамбылдта. Фӕуӕлахизи, фӕлӕ абон уыимӕ иумӕ фӕуӕлахиз иумиагӕй районӕн алы хъӕубӕсты. Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта меценат Икъаты Русланӕн, кӕцы стыр ӕххуыс бакодта Дменисы хъӕуы спортивон комплекс саразынӕн. Хорз хъуыддагӕн йӕ фӕд даргъ вӕййы. Мӕ бон мах Хӕсджын стӕм, цӕмӕй алы ӕмбӕстагӕн дӕр Русланбегы номӕй бузныг дзурӕм, йӕ райгуырӕн бӕстӕ чи хъуыды кӕны, йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн чи лӕггад кӕны, алкӕмӕн дӕр бузныг, хайадисджытӕн дӕр, чи йӕ басӕттӕ кодта ацы рӕсугъддзинад, уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ куыд уынут, афтӕмӕй бынтон хуымӕтӕг ӕмбӕстагӕй, хуымӕтӕг сӕрӕгӕй райдайгӕ районы депутаттӕ, районы къухдариуӕггӕнӕг, уазджытӕ, мах дӕр, сымах дӕр иуылдӕр батымбыл стӕм мӕ хорздзинадимӕ ма. Афтӕ у раст, ӕмӕ дарддӕр дӕр хъӕуы афтӕ. Турниры хуыздӕр хъазӕгыл нымад ӕрцыд Гӕджиты Ацӕмӕз, хуыздӕр размӕбырсӕгыл Козаты Рональдо, хуыздӕр къулдуаргӕсыл Кокойты Сослан, хуыздӕр ӕрдӕгхъахъхъӕнӕгыл Хаситы Олег, хуыздӕр размӕбырсӕгыл та Сагкаты Спартак. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын фыццаджыдӕр мӕнӕ районӕн стыр хайад райстой куыд иу фарс дӕр, афтӕ иннӕ фарс дӕр. Ӕртӕ боны дӕргъы турнир фӕцыдис бирӕ фӕсивӕд ӕрбатымбыл ис спортӕй бирӕ фӕсивӕд, бирӕ фӕсивӕд. Мӕн фӕнды мӕнӕ хъӕр республикӕ иуылдӕр афтӕ ерыстӕ цы стыр хуыцау мӕнӕ мӕнӕ Алан Эдуардович куыд загъта, мӕнӕ цы сты фӕзуат чи сарӕзта, спорткомплекс чи сарӕзта Икъаты Руслан Кузьмичӕн. Мӕн хуыздӕр стыр бузныг мӕнӕ Ирыстоны ахӕм хабӕрттӕ ноджы фылдӕр дӕр саразынмӕ нӕ кӕстӕртӕ размӕдзыд цуй хион цӕсты. Паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй спортсментӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕхцайы призтӕй. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Уагъд ӕрцыд фӕсивӕдон организацийы раззагонты съезд, уырдӕм хуынд ӕрцыдысты зонадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ дӕр. Банысангонд куыд ӕрцыд, афтӕмӕй организацийы раз лӕууынц ахсджиаг хӕстӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд фӕсивӕды ӕхсӕнадон организаци «Раззагонты съезд». Хайад дзы райстой Цхинвалы фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг, фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм, фарастӕм, дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм скъолаты, афтӕ ма гимназ «Альбион» ӕмӕ республикӕйы районты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Мах ног сӕвзӕргӕ организацийы минӕвӕрттӕ тырыса исгӕйӕ, раззагонты ӕмбырдты делегатты раз ард хӕрӕм, арӕхстджынӕй хъахъхъӕнын раззагонты тырыса. Кад ӕмӕ цытимӕ ӕххӕст кӕнын тырысаимӕ архайыны уагӕвӕрд. Ард хӕрӕм нӕ хорз ахуырӕй. Нӕ хорз хъуыддӕгтӕй. Кӕй нӕ фӕмӕнг кӕндзыстӕм тырысахӕсджыты бӕрзонд ном. Фыццаг уал съезды хайадисджытӕ равзӕрстой сӕрдар ӕмӕ нымӕрдар. Сӕрдары бынатмӕ раразмӕгонд ӕрцыд Харебаты Сюзаннӕйы кандидатурӕ ӕмӕ йыл организацийы актив сразы сты ӕмхъӕлӕсӕй. Уый фӕстӕ ӕвзӕрст ӕрцыд нымӕрдар дӕр. Ӕмбырды райдианы уал ахуырад ӕмӕ зонады министр цалдӕр адӕймагӕн радта бузныджы фыстӕджытӕ. Грамота вручается Говораеву Владиславу Алановичу. Профессор Битарты Зоя йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, организаци раззагонтӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылады хъуыддаджы ӕххӕст кӕны ахсджиаг мисси. Тынг ӕхсызгон мын у, абон кӕй дӕн, ахӕм стыр рухсдзӕсгӕмттӕ кӕй уынын ӕмӕ бур галстуктӕ кӕй ис, сӕ уӕлӕ нӕ фӕсивӕдӕн. Уый зӕгъын мӕ фӕнды, ӕмӕ бур нысан кӕны фӕллой кӕнын. Фӕллой кӕнын ӕрмӕст фосдарын нӕу, кӕнӕ цавӕрдӕр стыр зынаргъ хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ сӕрысуангӕй та ахуыр. Ахуыр ӕмӕ ахуыр. Фарн йӕхӕдӕг дзырд ӕз иуӕг куы уыдтӕн ам, ӕстдӕсӕм азы куы йӕ гом кодтой, уӕддӕр уыдтӕн ам. Ӕмӕ диссаджы дзырдтӕ равзӕрстой. Нӕ галуаны кусджытӕ сӕ сӕргълӕууӕг Джиоты Аяна Константиническимӕ. Ӕцӕгӕйдӕр ахӕм дзырдтӕ сты, ӕмӕ ацы дзырдтӕ чи нӕ сӕххӕст кӕна, ӕмӕ сӕ кӕцы фӕсивӕд, фӕсивӕды минӕвӕрттӕй кӕцы нӕ бамбара, куы райдайа ӕмӕ куы сӕ куыннӕ бамбара, уӕд ӕвӕццӕгӕн уый уыцы адӕймаг иннӕтӕн ӕвӕццӕгӕн баххуыс кӕндзысты. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕрдзырдтой организацийы хӕстӕ ӕмӕ нысӕнттыл, бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Ды дӕ мӕнӕн ӕппӕтӕй дӕр хуыздӕр. Дӕуӕн кувын, дӕуыл у Ир мӕ дзырд. Ӕнӕном дӕн, ӕнӕмыггаг нӕ дӕу. Ды дӕ мӕнӕн рӕсугъддзинады цырт. Мах стӕм сывӕллӕтты ног ӕхсӕнадон организаци Раззагонты штабы уӕнгтӕ. Четкъуты Регина, Джиоты Оксана, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд. Абон. Аивӕдты лицейы ахуырдзаутӕ Куадзӕнмӕ бацӕттӕ кодтой экспозици. Скъоладзаутӕ сныв кодтой уазнывтӕ, афтӕмӕй равдыстой, дины дуне куыд уынынц, уый. Колыты Аксойы номыл аивӕдты паддзахадон лицейы уагъд ӕрцыд равдыст, кӕцы ӕрӕмных кодтой сӕйраг чырыстон бӕрӕгбон Куадзӕнмӕ. Бацӕттӕ кодтой нывкӕнынады аивады студийы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ профессионалон нывгӕнджыты ӕххуысӕй, цӕмӕй уазныв нывкӕнынмӕ ӕрӕвналой, уӕдмӕ хъӕуы Библийы дуне бамбарын ӕмӕ сывӕллӕтты дӕр лӕмбынӕг зонгӕ кодтой, уыимӕ. Куыд ӕй бамбӕрстой, уый та равдыстой сӕ куыстыты. Ахуыргӕнджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ацы равдыст сывӕллӕттӕн хорз фадат у нывкӕнынады ацы хуызы дӕр сӕхи бафӕлварынӕн. Каждый год отделение изобразительного искусства организовывает выставку к этой дате. Но такого опыта, как написание икон, у нас еще никогда не было. Дети сами изъявили желание написать иконы. Тогда мы посоветовались с отцом Яковым, пошли в церковь, он нам лекции прочитал, он очень благоговейно отнесся к этой идее, к идее написания икон детьми. И только тогда мы приступили к работе над иконами. Я считаю, что дети самые чистые, самые открытые, и иконы, написанные детьми, они самые духовные. Они потрудились, постарались, показали нам свою красоту, не только красоту своего таланта, но и красоту своей души. Вера – это единственное, что остается у нас всегда. Большое спасибо, что организаторам этой выставки и детям, и педагогам, что они подарили нам сегодня вот этот теплый, душевный и добрый праздник. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта аивӕдты лицейы директор Плиты Риммӕ. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ сывӕллӕттӕм ӕвзарын кӕнынц рухс фидӕны ныфс ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнынц сӕ тыхтыл баууӕндыныл. Юные художники подготовили очень интересный момент, сопряженный с выставкой, и на этой выставке иконы. Я прямо благоговейно произношу слово «икона», потому что это нечто высокое, что прямо любо-дорого на все это смотреть и радоваться тому, что доброта и порядочность воспитываются в этих детях. Уазнывты равдыст сорганизаци кӕныны хъуыды фӕзынд Хуыбылты Викториямӕ. Уый куыд загъта, афтӕмӕй рагӕй бӕллыд ахӕм куыст сӕххӕст кӕнынмӕ ӕмӕ ныр йӕ ахуыргӕнджыты ӕххуысӕй уымӕн бантыст йӕ бӕллиц сӕххӕст кӕнын. Эта выставка посвящена главному празднику всех христиан, Светлому Воскресению Христова. К этой теме мы подготовились очень серьезно и духовно, и морально. Некоторые нарисовали библейские сюжеты и мозаики, а некоторые написали иконы. Спасибо отцу Якову, он многое рассказал нам о написании икон. И спасибо нашей учительнице Альпине Владимировне, она очень поддержала нашу идею написать иконы. Сывӕллӕттӕ равдыстой дины дуне куыд уынынц, уый. Куыстытӕй алкӕцы дӕр ӕнкъардӕуыд автортӕ сӕ архайдмӕ бӕрнон ахаст кӕй равдыстой, уый. Ацы хъуыддаг банысан кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕ дӕр. Ацы хъуыддаг чи у, ай у тынг рӕсугъд хъуыддаг. Уымӕн мӕ сывӕллӕттӕ рӕзгӕ сты ӕмӕ уыдон гӕнӕнимӕ исчи йӕ цард акӕна хӕсы плакаттыл ӕмӕ нӕхъӕн Ирыстон нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн дунейы знатный художник рацӕуа. Организатортӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй лицейы ахӕм равдыст уагъд ӕрцыд фыццаг хатт, фӕлӕ сӕ ныфс ис ӕрвылазон кӕй суыдзӕн, уымӕй. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн уый хӕссы цин ӕмӕ ӕхсызгондзинад. Гайты Анна, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны гениалон дирижер Гергиты Валери. Уый цытӕн ын раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Дирижерон аивады гений Гергиты Валерий абон нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. Ӕппӕт дунейы дӕр зындгонд дирижер райгуырд Мӕскуыйы, фӕлӕ йе взонджы бонтӕ арвыста Ирыстоны. Фыццаг музыкалон ахуырад дӕр райста ам. Уый фӕстӕ адарддӕр кодта йе сфӕлдыстадон фӕндаг ӕмӕ ӕнудӕс аздзыдӕй ахуырмӕ бацыд Ленинграды консерваторийы симфонион дирижерады факультетмӕ. Уӕд фӕбӕрӕг йӕ диссаджы курдиат дӕр Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг ӕппӕтцӕдисон конкурсы фӕуӕлахиз уӕвыны фӕстӕ та Гергиты Валерийы фӕхуыдтой Мариинаг театрмӕ сӕйраг дирижеры ассистентӕй. Фӕстӕдӕр уый ӕвзӕрст ӕрцыд Мариинаг театры музыкалон къухдариуӕггӕнӕгӕй. 1996 азы та ссис йӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг директор. Къухдариуӕгад кодта оркестрон, оперон ӕмӕ балетон труппӕтӕн. Мариинаг театры ӕнӕаивгӕ къухдариуӕггӕнӕг Гергиты Валерийы къухдариуӕгады бын уый ссис егъау концертон комплекс. Маэстро йӕхӕдӕг та ӕмкуыст кӕны дунейы хуыздӕр оркестртимӕ ӕмӕ концерттӕ фӕдӕтты сӕйрагдӕр музыкалон фӕзуӕтты. Ӕппӕт дунейы нымад музыкант никуы рох кодта йӕ фыдыбӕстӕ, райгуырӕн зӕхх ӕмӕ йӕ адӕммӕ йӕ уарзондзинад уый равдыста Ирыстонӕн трагикон бонты дӕр. Маэстройы адӕмы фарсмӕ уыд 2010 азы дӕр. Гуырдзыстоны танктӕ ӕмӕ нӕмгуытӕ кӕй ныппырх кодтой, уыцы сыгъд Цхинвалы хъуыст Шостаковичы ӕвдӕм блокадон симфони. Цӕрджыты фарс балӕууыны нысанӕн Гергиты Валерий Цхинвалмӕ ӕрцыд Мариинаг театры оркестримӕ. Президент Гаглойты Алан зындгонд маэстройӕн ракодта зӕрдӕбын арфӕ. Цытджын Валерий Абысалы фырт! Зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнын дӕ райгуырӕн боны цытӕн. Фыдыбӕстӕйон ӕмӕ дунейон культурӕйы рӕзтмӕ ӕгӕрон у дӕ хайбавӕрд. Дӕ курдиат, дӕ хъару ӕмӕ нысанмӕ ныфсджынӕй цӕугӕйӕ ды хаст ӕрцыдтӕ нырыккон музыкалон аивады иууыл зынгӕдӕр архайджыты нымӕцмӕ. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ӕнӕниздзинад, ӕгӕрон хъару ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ, дзырдӕуы президенты арфӕйы. Гергиты Валерий стыр хайбавӕрд хӕссы Уӕрӕсейы аивады размӕцыды хъуыддагмӕ 2002 азӕй фӕстӕмӕ та у Стыр театры генералон директор. Гобозтагондӕ Куымӕридтаты Фатима информацион рауагъд абон. Абон президент Гаглойты Алан бафыста барамынд Куадзӕны бӕрӕгбоны цытӕн ӕхсӕзӕм мӕй цӕмӕй уа улӕфты бон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 4, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 4, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 3, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 6, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 5, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.